co tu tak cicho? Sam się nic nie dzieje. Hopy! Co jest? Co sam tak cicho? Edka zabiło. Kurwa noga. Dopiero co się przyjął. Tam w kapsie w kabocie ma zegarek. Trzeba będzie babie oddać. Kurwa, dopiero się ożenił, a do baba mu w ciąży. Ty, na ryby my się umówiali w sobotę.